So yn aml mae pobl yn meddwl pan dyn ni'n gweddio, dyn ni jyst yn dod at Dduw a rhoi rhestr falle o bethau iddo fe. Ond fel dwi wedi bod yn sôn yn barod, mae perthynas mae Dduw eisiau gyda ni. Ie, wrth gwrs bod ni'n gallu dod a gofyn pethau iddo fe, ond mae eisiau dod i nabod ni a ni ddod i nabod fe. A dyw hwn ddim yn rhywbeth unochrog. Dyn ni'n siarad gyda Dduw, ond hefyd mae fe'n siarad gyda ni. Wel, pa ffordd ydw e'n siarad gyda ni? Achos dyn ni ddim yn gweld Dduw. Dyw e ddim yn blaen i ni, fel ffrindiau ni. Dyw e ddim yn siarad gyda ni yn uniongyrchol. Mae yna storiau dwi wedi clywed am bobl sy'n clywed llais Dduw. Dwi erioed wedi clywed llais audible Dduw yn siarad gyda fi. Ond mae Dduw yn siarad, ac yn siarad mwy a mwy. Dwi'n deall bod Dduw yn siarad gyda ni. Dwi'n clywed Dduw yn siarad gyda fi, jyst mewn llais tawel, tu fewn, yn ynghalon, mae'n anodd disgrifio fe. Weithiau, falle fydde'n gair o'r Beibl, rhywbeth o'r Beibl, dwi'n gwybod, mae'n dod nôl i'n hofi. Neu falle hyd yn oed fod e'n rhyw air neu rhywbeth, rhyw frawddeg, dwi jyst yn clywed yn ynghalon ni. Nawr, yr un peth hefo dysgu unrhyw beth newydd, mae'n cymryd amser i ddysgu sut i glywed llais Dduw, a mae'n siŵr fod yna amseroedd lle dwi ddim wedi clywed llais Dduw o gwbl, llais fy hun yw e. Ond dwi'n trio gofyn i Dduw helpu fi i wrando mwy a mwy. A mae fe mor exciting pan dwi'n teimlo fod Dduw yn siarad i fi, pan dwi'n clywed Dduw yn ynghalon i felly yn siarad, mae fe'n amazing. A mae rhai o'r pethau fi wedi glywed wedi trawsnewid fy mywyd i'n hollol. So er enghraifft, dwi'n cofio un tro pan o'n i'n gweddio. Ac oedd yna sefyllfa yn y mywyd lle o'n i'n teimlo fod Dduw wedi gadael fi. A felly o'n i jyst yn siarad gyda Dduw am y profiad yna. Ac wrth i ni jyst fod yn dawel am funud, be glywes i yn ynghalon oedd, dwi erioed wedi dy adael di. Ac yn y funud yna, oedd o wedi cyffwrdd ar rhywbeth yna fi, oedd wedi dod â gymaint o gysur a wedi helpu roi rhyddid i fi a hefyd jyst helpu fi yn y sefyllfa yna i ddeall fod Dduw ddim wedi fy ngadael i erioed. A timod, dyn ni'n gallu darllen hwnna yn y Beibl, mae Dduw yn deud tro ar ôl tro, fyddai byth yn eich gadael chi. A timod, weithiau mae pobl yn ein gadael ni, yn dyn nhw, maen nhw'n troi eu cefnau arnyn nhw. Ond yn y funud yna, yn clywed llais Dduw, oedd o mor bwerus a wedi newid rhywbeth yna fi a dod â bywyd a helpu fi yn y sefyllfa yna. So, timod, oedd yn rhywbeth syml, falle chi'n meddwl, wel, dyw hwnna ddim yn big deal. Ond i fi ar y bryd hynny, oedd Dduw yn gwybod yn union be o'n i angen i glywed. Ac oedd e wedi dod â rhyddid a wedi helpu fi i ddod dros y sefyllfa yna ni'n stryglo gyda fe. So beth am gofyn i Dduw, os gen ti rhywbeth i ddeud wrtho fi heddi? A jyst byddwch yn dawel am funud, jyst i wrando os yna unrhyw beth yn dod i mewn i'ch pen chi. So falle jyst sgwennwch o lawr beth bynnag sy'n dod i'ch meddwl chi, ac edrychwch arno fe, ac wrth gwrs wedyn dyn ni jyst yn mynd at y Beibl i checio fod hynna rhywbeth mae Dduw wedi ddeud, neu falle gallech chi drafod gyda rhywun, neu gofyn i rhywun, ydych chi'n meddwl fysa hwn wedi dod o Dduw, neu beidio. Rhywun falle sydd yn fwy eiddfed, neu rhywun dych chi'n parchu sydd yn Gristion. Ond be dyn ni eisiau wneud yw i dysgu i wrando ar Dduw. Peidiwch â poeni, experiment yw hwn, ond mae perthynas yn cymryd amser a dyn ni ddim yn gwneud pob peth yn berffaith. Ond mae gwrando ar Dduw a gwrando ar beth mae fe'n ei ddeud wrthyn ni yn brofiad amazing.